Horas, raja nami. Jadi amangboru, ala naung sahat do hami di pogu ni alamanmuna mamboan parbue ni pir. Lehon hamu ma jo tingki tu hami, asa digora hami parbue pir tu raja ni parboruon nami. Gabe, raja nami. Parbue pir sian hami hulahula Simarmata. Dohonon ma songon hata ni natuatua: Pir ma pongki bahulbahul panalonga. Pir ma tondimuna hasuhuton manik, lujuluju ma nang pangamuan. Jadi on pe partingkian on dipasahat hami ma tu hahadoli nami Sirait laho manggorahon parbue pir. Di sada amangboru, di na ro hami tu pogu ni alaman muna, songon i sada na parjolo jala partalima na nang satotoan i bagas on. Ro do hami amangboru sipir tondi. Gabe. Boras pir do, eme, boras pir do, eme ni marlundu. Gabe. Marhorong ma siborok tua, pir ma na pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma saluhutna tondimuna, saluhutna hamu, hamu na pargelleng nami, jundul ma na tangkas anggota. Songon i eme sitambatua, eme sitambatua na parlinggoman dengke na mongmong. Horas ma hamu sude gelleng nami dohot hami hulahulamuna, amanta dohot amanta. Ima tutu. Jadi ala pasahat hata ni uli na denggan do hita sonari, partingkian on tu hita hulahula Simarmata. Parjolo ma dilehon hami mangalean hata uli na denggan tu raja ni parboruon nami. Gabe. Boha? Gabe jala horas. Dipasahat hami ma tu Situhu Bulungbulung mandok hata na uli na denggan. Baru on terakhir baru tahatahon na naeng sipasahaton hata na uli na denggan ma jo. Di hamu pomparan ni amangboru nami si Saur Matua dohot keluarga besar Manik. Gabe. Dison ro do hami hulahulamuna, tulangmuna marga Simarmata. Ima di siala parsaurmatuaon ni amangboru Ompu Messi na burju i. Las rohanami, jala mauliate ma di Tuhan i, sehat hamu damang nami di bagasmuna on, jala hami pe sehat tu inganan on. Antong, songon hata na uli na denggan manang poda silehonon nami tu hamu apala di tingki on. Las rohanami, jala mariaia nang tondinami, na mereng hamu saluhutna, keluarga besar Manik, tarlumobi pinompar ni amangboru nami si Saur Matua i. Ala sada do rohamuna laho pasangaphon natorasmuna i, i ma amangboru nami on. Jala hupaihutihut hami do tingki ujung ngoluna pe sangap hian do amangboru nami dohot namboru nami di hamu sahat tu parsaurmatuaonna. Antong tangiang nami, tangkongmuna ma angka parsaulian na uli na denggan tu joloan ni ari on. Inna rohangku molo poda nang poda ganjang, alana amangboru on sitiruon do on, panutan do on, songon di ahu jala godang do mandokkon i angka dongan. Alana parparange na lambok, manat, elek, somba, jala terpudi do amangboru on di hangoluanna siganup ari di sude punguan, tarlumobi ma di parsahutaon na hupaihutihut saleleng on. Di hamuna pinompar ni amangboru nami, i ma tiru hamu. Jala meme i mungkin nunga tung mansai godang binoto amangboru on angka na uli na denggan. Asa lam marbungaran angka pansamotan dohot angka las ni roha dohot angka rejeki tabuonmuna tu ari-ari na laho. I ma songon hata poda manang hata na uli na boi hupasahat hami sian hami hulahulamuna Simarmata. Jadi dison parhitean nami na laho mamasumasu hamuna, songon pasahathon adat ma hami antong tulangmuna Simarmata. Hugoari hami ma satongkin nai hasahatan ni ulos. Ala mangulahon adat ma hami, i ma di parsaurmatuaon ni amangboru on. Bane mandok do hamu amang pastor manjalo ulos herbang sian hami hulahula Simarmata, ate amang pastor. Pasahaton nami amangboru. Gabe. Pitu anak dohot boru ni amangboru nami on. Ris ma saja be. Pitu, berarti gabe. Tolu anak, opat boru. Anak opat. Oh. Anak opat. Pitu boru. Tolu ma tu anak annon, opat tu boru. Jadi taulak ma muse nangkin ni tolu tu anak. I ma Pastor Anton, bere nami Amang Messi, dohot bere nami Amang Kiel. Dohot ibebere nami i ma Ito si Beata, si Dokul, Manurung, dohot Mak Jordan. Silalahi. Silalahi. Pahompu sian anak i ma sada ma parpunguan tu pinompar, anak ni lae nami Amang Messi. Sada ma annon tu anak ni lae nami Pak Kiel. Sada ma annon tu anak ni bebere nami i ma si Dokul. Jadi sada ma annon muse tu na marhahamaranggi. Amangboru sisaurmatua on. 15. Molo adong amang na laho sipangidoonmuna muse, adong do muse. Jadi, manimpuli hata nami sian punguan ni Sipata Raja. Pinantik bujur di topi ni tapian. Tu dia hamu pinompar ni amangboru nami on mangalangka, disi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Balga tiang ni rumah, balga tiang ni sopo. Nunga siganjang umur jala gabe amangboru nami on. Umganjang jala umgabe ma umurmuna, angka pinompar ni amangboru nami on na umposo. Ima tutu. Sahat-sahat di solu, sahat di bontean di Tigaras. Nunga sahat hami mandok hata na uli na denggan sian punguan ni Simarmata dohot hulahula Simarmata. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, huhut didongani Tuhan. Ima tutu. Partingkian on pe dipasahat hami ma tu haha doli nami Sirait. amangboru nami. Apalagi na manuturi ulaon ni angka pargellengonta on. Mauliate godang ma sidohonon nami sian hami Sirait tu hamu. Ganjang ma umurmu, tirotiroi ma di angka anakhonmu sude. Jadi hamuna angka ibeberengku, dung hubege nantoari dohot riwayat hidup nangkiningan i, 11 ma pinompar ni laengku Ompu Messi na burju on. 11. On ma na didokna, keluarga besar do hape Ompu Messi naung pasangan di bagasmuna. Mangido ahu tu hamuna na 11, ingkon marsiaminaminan ma hamu songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat ni robean. Ima tutu, Tulang. Didok natuatua, molo palengket jabu, sian jolo do berengon, bagak do bancet ni jabu ni si anu inna. Alai molo di partuaon ni natuatua ni sada-sada jolma tarsongon natuatuanta muna on, ima lae nami na burju on, sogot do dohot dua ari nai botongku. Alai mangido gomos tu Amanta Debata dohot tu sahala ni angka ompunta, asa dilehon dame na sumurung i tu hamu, asa unang adong garunggarung humartuk. Alai tung songon i pe, tarlumobi ma di beberengku pastor, ho do amang, songon na nidok ni Simarmata nangkin, panjaloan, dalan mangido pasupasu sian Tuhan i, lean ma angka tirotiro na uli, tiro na denggan, di angka tinodohonmu dohot angka ibotom dohot laem. Olo, Tulang, Tulang. Tarsongon i ma, baik. Ya. Hape angka ni ulos, amangboru na burju. Gabe. Nangkin, ndang pola haru ingot ibe, wa ma baenon, nga matua nga umbaenon iba, ndang haru ingot angka ibeberengkon. Aturhon ma annon amangboru, siangkangan anak dohot siangkangan boru marudut ma nasida. Olo, Tulang. Parjolo ma anak opat, dung i annon pitu boru. Pungu ma sude ulos sipasahaton nami 11, dohot tu pahompu sian anak sada 12, pahompu sian boru sada 13. Di lae nami na marhahamaranggi naung bostang nuaeng sada. 14. Alhamdulillah, na burju. Suang songon i ma annon, rap masuk do, ahu do hulahulamuna i, ahu do hulahula naposo i. Naposo. Jadi sipasahaton nami amangboru lima. Hulahula naposo. Hulahula naposo. Olo. Molo na lima on boi do hupatota. Gabe. Sada ma i tu hela nami ama ni Messi dohot boru nami. Sada. Sada ma i muse tu parpunguan haha anggi ni ama ni Messi. Gabe, dua. Dua. Sada ma i muse parpunguan tu iboto ni ama ni Messi. Sada ma i parpunguan tu pahompu sian boru. Opat. Alana amangboru, manarang jumolo hugorahon pahompu sian anak i. Las on ma sahat pasahat hami palimaon tu pahompu nami sian anak. Hupasahat ma hata on tu dongan, main abangku di son. Jadi di hamu amangboru nami, pandapotan nami do sebelum dipangido hami tortor nami. Ulos sipasahaton nami 17. 17. Amang parmusik nami. Naeng mangaliat ma hami pasahat ulos na ganjang sitorop rambu. Asa liat parsaulian, liat panggabean di pinompar ni amangboru nami on. Baen ma endena, gok las ni roha do ahu di ngolungku on. Iya, pencet, pencet. Siboru ni tulang. Tung songon i pe bere, parjolo ma bere. Jala mangido ahu di hamuna, asa buat hamu horas jo. Amang parmusik nami. Horas dulu, horas dulu. Rap muse dohot do ompungmu. Apala nantulangku, asa rap pamangke peop hami, i ma Samosir, tulang ni omangku. Dison do nasida asa rap hami mangan peop i bere, dohot mamolhon simalilungon. Mauliate, di hamu parmusik nami. Ra na diantusi hamu ra, songon dia musik manang sitortoron nami do ibebere nami on. Boti ma. Manang dia-dia. Songon i ma ulos na ganjang sitorop rambu na boi dipasahat hami tu hamu, pomparan ni amangboru nami on. Dalan nami mangido pasupasu sian Amanta Debata. Dohonon ma songon hata ni natuatua, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi dipatupa hami hulahula Simarmata dohot Sirait. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Partingkian on pe dipasahat hami. Asa bahen ma hami tu bolon na marrobean. Horas gabe hami saluhutna keluarga besar Manik di bolu pinompar ni damang na saur matua. Tangiang nami ma di Baginda Singkami di jolo nami na lean. Jadi partingkian on roha nami. Roha nami marsogot tu raja i. Ndang so hena turun na so sangkot dari balia. Ndang sundat hena marsomba uhum tu raja i. Tu tulang nang pe molo sibaenon so sadia. Rupani ma raja i manjalo di hadapan nami. Asa roha nami manomba raja i. Songon i ma di pangkataion nami raja i. Terus ma rohanta parade hamu. Mula singkop laho manomba simatua, hula-hula. Pande nami ma raja i asa manomba. Las roha nami di na singkop dipasahat hula-hula nami raja i tu hami angka ianakhonna. Ro ma hami marsomba tu nasida. Baen ma amang na hot tusi. Anak sian hami maju di depan. Di na laho pasahathon hombar tu raja nami marsomba tu raja i. Hulahula nami simatua nami raja i Simarmata dohot Sirait. Amang pande nami, baen damang na hombar tusi. Songon i ma somba nami raja nami, boi tarpasahat hami palas roha ni raja i. Bane jala las ma roha ni raja i manjangkon hata ni situatua i ma tongtong dohonon nami, ajar ni tulang i do i tu hami. Tirim na tinompar na golang-golang pangarahutna. Tung songon i do partupa ni somba ni uhum nami na tarpasahat hami tu raja i tulang nami. Dohot dongan saluhutna. Sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Sahat ma di raja. Jadi, ala naung simpul acara nami. hulahula Simarmata dohot Sirait. Hata ni natuatua mandokkon, di na mambuat tio binahen tu panuhatan. Bahen damang ma sitiotio, padungma tu hasahatan.